Okay, guys, welcome to That Time I Got Reincarnated as a Slime episode 2 reaction. As you can see, I changed my camera angle. It was there, but now I moved it here. Tell me, guys, your opinion. What do you guys think? Is it better or should I put it back there? If you'd like to see full uncut and unedited reactions before they are uploaded to YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. I still don't know whether I should watch the opening or not. Damn, guys, tell me, what should I do? I'm just gonna skip it. で、どうする？勇者がかけた無限牢獄の封印。友達が300年も封印されたままなんてかわいそうだからな。お前。そんなうるうると見つめられても、可愛い女の子ならともかくドラゴンに。あと100年も待たずに、我の魔力は底をつくところだったのだ。Oh yeah, that's why that cave has a lot of mega kills. Is he gonna die? What are you gonna try? 大賢者、捕食者で無限牢獄を捕食しろ。 Can you do it?Yeah, that would be way too easy. It's still way too loud. Damn, bro. Oi, 自分のスキルとばかり話しするでない。可能性としましては。Are we not gonna hear the possibilities? 無限牢獄の内側と外側から解析できれば解除できるかもってさ。ほう。But you can't consume it. 我のスキルは我と共に封印されて使えるぞ。情報だけよこしてくれれば解析はこっちでやるから。お前だってずっとここにいていいのか。まあ、我は別に構わぬ。Not that I mind. 俺もせっかくだから同郷のものを探したりしたい。そうか。それで提案だ。提案とだ。俺の胃袋に入らないか。 What? 俺のスキル、大賢者と捕食者で無限牢獄の解析を行い、内部からはベルドラが破壊を試みる。胃袋の中では隔離されるので消滅する。 Wait, but like, does he not die when he, you know, eat him, consume him? Yeah. Sorry guys, I didn't read this. You'll be quarantined in my stomach, so we won't disappear. Okay, that makes sense. Bro! I mean, he has been there for 300 years. He might as well try something new. Do they know that I'm watching? But he already has a name. Oh. Divine protection, damn, that's fire. Nameless.嵐はなんだっけ、ストーム、いまいちだな。あ、テンペスト。おお、テンペスト。何、テンペストだぞ。ダメか。素晴らしい。強者は。で。そしてお前にはリムルの名を与える。リムル。リムル。Okay。リムルテンペストを名乗るがよい。その瞬間、Did he just evolve? 魂の奥底で何かが変化した。リムルテンペストの名が魂
魂に刻まれたのだ。リムル、ベルドラ・テンペスト。 So they're like brothers now, right? With the same name, Tempest. Tempesto. ユニークスキル捕食者。Damn. Okay.Yeah, damn, that's fire. But can he like talk with him when he's in his stomach? Or is that not possible? Great Forest of Jura. Jura の大森林の周辺にはいくつもの国があった。そんな国の一つ、ブルムンド王国では。暴風竜ベルドラの剣、聞いているだろう。もちろんですよ。さすがはギルドマスターと言っておこうか。では、ギルドマスター、so they have guilds, damn. I guess there's guilds everywhere in Isekai, so. 成果が予想されるのだぞ。不可侵領域だった暴風竜の封印されていた場所を通って、東の帝国が動き出す可能性があるな。あの森を抜けられたら、ジュラの大森林周辺の国家など、瞬く間に帝国の支配下に置かれてしまう。幼馴染のヨシミだ。俺が個人的に調査だけはしてやる。ジュラの大森林の様子と帝国の動向は探ってみるよ。すまん、頼む。ベルドラの消滅を感じた各国が蜂の巣をつついたような大騒ぎになっているとは。もちろんリムルは知る由もなく。ベルドラを食ってから何日過ぎただろう。He's still in the cave. 洞窟を出ようとあちこちをさまよっていた。スキル、水流移動を獲得しました。Water movement. Okay. Then this is fire. エクストラスキル。Water manipulation.いろいろ試していくつものスキルを得た。 Damn, I love these kinds of isekai. 赤い糸で結ばれた運命の人ではなく Black Serpent. 待てよ、でもベルドラに比べれば、yeah. 大したことなくね。水神。 Damn, what a clean cut.想像以上に強力な技だな。待てよ、これ捕食者で捕食して解析したらこの蛇の能力奪えるんじゃね。Wait, don't tell me it's this powerful. デアジカジだけど解析完了。毒斬り吐息、熱源感知を獲得しました。 Wait, now I'm curious. He gets the abilities of the of everything he eats. So can he use like Veldora's abilities? ヘビへの擬態が可能となりました。 It'll be fire. 毒を吐き、周囲の熱反応を感知できる。よし、スキルをバンバン獲得するぞ。アルモロサウルス。Wait, he can mimic? So he can also mimic Veldora, right? Wait, so if he eats a human, is that what happened in the opening? Like, he ate some guy and then changed into him?Damn! What is this? Spider-Man or Tarzan? Oh! I love his facial expressions.A gate. 多分これが出口だよな。さてどうしよう。
シグナ。やっと開きやしたぜ。錆びついてしまって鍵穴もボロボロでやぜ。300年誰も中に入ったことがないんだろう。シグナ、いいだん。襲われたりしないですよね。初めて見る人間。何しに来たのか知らないけど、冒険者かな。っていうか言葉がわかるけど。カイ、意思が込められている音波は魔力感知の応用で理解できる言葉へと変換され。うん、よかった。俺英語苦手だったんだよね。でも俺今スライムだし。いや、話しかけていきなり攻撃されても困るしな。うん。Oh, yeah, his expressions are top. あのスキル覗き見し放題だ。けしからんやつだ。後で友達になる必要がありそうだな。どうしました？なんか魔物の気配を感じたんだけど、気のせいかな。俺は洞窟を出た。おテント様の下を歩くのは何日ぶりだろう。あれからベルドラの反応は何もない。消えてしまったかのようだが、そうではないことを俺は知っている。約束したからな。あ、久しぶりのシャバだ。空気がうまい。味覚ないけど。ゴブリンズ、面白い。 They look really weak. 早速一つ用意できそうだよ。貧相な体つき、ボロボロの武器。強き者よ。この先に Strong one. They know he's 強き者って、俺。思念を乗せて発生すればいいんだな。よし。力は十分にわかりました。どうか声を沈めてください。で、俺に何か言おう。強力な魔物の気配がしたので警戒に来た次第です。そんなもの俺には感じられないけど。 Because it's you。 冗談を。そのようなお姿をされていても我々は騙されませんぞ。強き者よ、あなたを見込んでお願いがあるのですが。What favor? 俺はゴブリンの村に案内された。Mm-hmm. それにしても粗末な村だ。ベルドラの鼻息で吹き飛びそう。ようこそ、お客人。私はこの村の村長をさせていただいております。はい、どうもよろしく。Oh, that old Grams looks like he's about to die soon. 最近魔物の動きが活発になっているのはご存知でしょうか。いや。我らの神が一月前にお姿をお隠し。 They're talking about Valdora. One month ago, so he has been wandering through the caves for a month. Damn. 我々も応戦したのですが、戦力的に厳しく。それであなた様に力を貸してほしいと。しかし自分スライムですので、期待されているような働きはできないと思うのですが。ただのスライムにそこまでのオーラは出せませんのよ。相当に名を馳せる魔物なのでしょう。オーラ。大賢者、魔力感知の視点を切り替え、自分を客観的に見せてくれ。視点を切り替えます。オーラを出したままだったのか。だよ。世界の窓全開で歩いていたみたいだ。これはあかん。だからゴブリンたちは怯えていたのか。さすがは村長、わかるか。もちろんでございますとも、漂う風格まで若くせておりません。そうか、わかってしまったか。お前たちはなかなか見どころがあるようだな。ふぅ。お、引っ込められた。我々を試されていたのですね。Yeah, definitely. 見どころだよ。っていうか洞窟にいた人間たち、よく気がつかなかったな。あいつら大丈夫か。それでお願いと言いますのは、ゴブリンの話によると、東の地から狼の魔物ダイアウォルフが押し寄せて戦いになり、ゴブリンの戦士が多数討ち死にしたのだという。本来ガロー族1匹に対してゴブリン10匹でかかっても勝てるかどうかの戦力差があるのだそうだ。ダーン。その戦士も討ち死にし、村は危機に瀕しているということだった。ガロー族は全部で100匹程度。こっちの戦力は？
戦えるのはメスも合わせて60匹ぐらい。絶望的な戦力差だな。That's not enough. なんか無理ゲーっぽいな。その名持ちのゴブリンの戦士は勝てないと分かっていて戦ったのか？戦士は私の息子で、これの兄でした。Oh. そうか、悪いことを聞いた。村長、一つ確認したい。はい。俺がこの村を助けるなら、その見返りは何だ？お前たちは俺に何を差し出せる？ Everything. Their lives. 本当は見返りなんて求めてない。ただ、ちょっと体裁を整える必要があるだけだ。うん。我々の忠誠を捧げます。Loyalty.アリアに主語をお与えください。さすれば我らはリムル様に忠誠を誓いましょう。懐かしいな。先輩、今回だけお願いします。しょうがねえな。They're here. ガロー族だ。やばいよ、やばいよ。おしまいだ。Damn. Slaughter during a daylight.He's gonna help them. お前たちのその願い、暴風竜ベルドラに代わり、このリムルテンペストが聞き届けよう。ナイス。ありがとうございます。我々はリムル様の忠実なるしもべでございます。任せておけ。こうして俺はゴブリンたちの主、守護者となったのだった。No way, that's it. Nah, that was way too short. Come on. Okay, guys, thank you for watching. That time I got reincarnated as a slime. And yeah, if you liked this reaction, then don't forget to press that like and subscribe button. And if you'd like to see full uncut and unedited reactions with early access before YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description.And see you guys in the next episode. またね!